أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وخروج يأجوج ومأجوج. Яъжуж, Маъжуж бохуш долу ши къам, и ши къам хьан гучудериг хилар къемат дийнал хьалха хин йолчу билгалонашах билгало ю. Яъжуж, Маъжуж бохуш дериг اسمان أعجميان, Ӏажами кхечу къоман ши цӀе ю, Ӏарби йоцуш кхечу къоман ши цӀе ю аьлла, أو عربيان, я Ӏарби ши цӀе ю и шиъ, Ӏарби маттахь шин племя ю, шин цхьана шин племех яьккхина цӀе ю иза, مشتقان من المأج бохуш долчу дашах шаьш хьаяьккхина йолуш, وهو الاضطراب, тохадалар бохург ду. أو من أجيج النار وتلهبها, я цӀе иза лепар, и совйийлар бохучунах ду иза. Муха делахь а, Яъжуж, Маъжуж бохуш дериг ши къам ду-кх и шиъ. Доккха ши къам ду. وهما أمتان, ши къам ду и шиъ, من بني آدم, Адама доьзалех бу уьш. موجودتان, тахана долуш ду и ши къам, بدليل الكتاب والسنة, Къуръанна а, пайхамаран сунната а делилца. قال الله تعالى, Дала аьлла, في قصة ذي القرنين, Зилкъарнайн дийцарехь, сурат Кахф чохь: حتى إذا بلغ بين السدين, и Зулкъарнайна шин ламман улле дӀакхаьччу хенахь, وجد من دونهما, оцу шин ламман хьалха, قوما, къам карийра цара цу Зулкъарнайнан бах. لا يكادون يفقهون قولا, дӀабохучунах чӀогӀа хала кхеташ бара уьш, дӀадуьйцучунах чӀогӀа хала кхеташ бара и нах. قالوا, цара элира: يا ذا القرنين, аьлла, хӀей ши маӀа ерг, аьлла, хӀей Зулкъарнайн, إن يأجوج ومأجوج, Яъжуж, Маъжуж бохуш долу и ши къам, مفسدون في الأرض, лаьтта тӀехь бохамаш беш бу-кх уьш, аьлла. Нападенеш ярца а, цӀиш Ӏенадарца а, даьхнинаш хьадахарца а, Ӏеса хӀумаш даржадарца а. فهل نجعل لك خرجا, оха хьуна цхьа ял лур яра, على أن تجعل بيننا وبينهم سدا, ахь тхуний царний юккъехь дуьхьало йоьттича аьлла, пен боьттича аьлла. Цул тӀаьхьа Зулкъарнайнас юккъе пен боьттина, оцу пенан тӀехьа и ши къам хьан сеха ца далуш дисина. Делахь уьш тахана долуш ду, уьш хӀинца Дела шен цхьа тоьхна хан тӀекхаьччхьана хьан арабовр болуш бу, хьан гучубовр болуш бу. Къеман де дале хьалха хин йолчу итт билгалонах ду уьш гучубовлар, уьш хьахецабалар. Делахь иза Махди гучуваьллачул тӀаьхьа, Дажал гучуяьллачул тӀаьхьа, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, воьссинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хир болуш бу уьш. Хьан гучубовр болуш. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, суннатах далил хӀун ду аьлча, и нах хилар, пайхамар аьлла: يقول الله يوم القيامة, Дала эр ду къеман дийнахь: يا آدم, аьлла, хӀей Адам, Адам пайхамарига, Ӏалайхиссалам, قم فابعث بعث النار من ذريتك, хьалагӀатта жоьжахати боьлхуш берш хьайн зурриятах, хьайн доьзалах хьабахкийта аьлла. Мел бу уьш аьлча, хӀора эзарх 999 ву аьлла. Уьш жоьжахати охӀлонах бу, цхьаъ ялсаман охӀлонах ву аьлла. Пайхамар асхьабаша хала делла, иза цара аьлла: يا رسول الله, и цхьаъ мила хир ву вайх аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أبشروا, кхаъ бу шуна аьлла, فإن منكم واحدا, шух цхьаъ хир ву шуна, ومن يأجوج ومأجوج, оцу Яъжуж-Маъжужах и бух битина болуш болу, тӀаккха 999 хир ву шуна. أخرجاه في الصحيحين. И хьадис имам Бухарис, Муслимс шаьш шин сахьихь чохь дийцина ду. وخروجهم الذي يكون من أشراط الساعة, къеман ден билгалонашах долу уьш арабовлар, لم يأت بعد, хӀинца хилла дац, ولكن بوادره وجدت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Делахь а, цуьнан предпосылкаш уьш пайхамаро заман чохь дуьйна цхьа уьш гучуевлла ю бах. فقد ثبت في الصحيحين, Сахьихь аль-Бухари чохь, Муслим чохь дийцина, пайхамар элира аьлла: ويل للعرب аьлла, докъазалла ю-кх Ӏарбашна аьлла, قد فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه аьлла. Тахана оцу Яъжужний, Маъжужний дуьхьал йоьттина йолчу дуьхьалонах хӀоккхул хьаеллина-кх аьлла, وحلق بإصبعه الإبهام والتي تليها, и шен ши пӀелг иштта вовшах хӀоьттира бах пайхамар, оццул хьаеллина-кх иза аьлла. Иза пайхамаран заман чохь аьлла. وقد ثبت خروجهم, уьш гучубовлург хилар, арабовлург хилар, иза сецна ду Къуръанца а, суннатца а. قال الله تعالى, Дала аьлла: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج. Оцу Юъжужой, Маъжужой, и шайн дуьхьало йина йолуш йолу и дуьхьало дӀайиллинчу хенахь, وهم, уьш, من كل حدب ينسلون, массо а айиллачу меттера охьаховдар бу уьш, шайн багарбалар дукха долуш. Адамийн царна дуьхьало ян гӀора ницкъ боцуш. Ӏийса-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, Деле дуӀа а дина, тӀаккха кху тӀехь дуьйцур ду иза, Дала иштта байина дӀабохур болуш бу уьш, кхин адамашка байлур болуш а, адамашка дуьхьало ялур йолуш бац уьш. واقترب الوعد الحق, боху Дала Ӏазза ва Джалла, герга а хилла-кх Дала чӀагӀо йина йолуш йолу и хьакъ, и бакъо, иза къемат де ду. Значит, уьш арабевллачул тӀаьхьа къемат де герга хилар билгало ю иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: إنها لن تقوم الساعة, къемат де дӀахӀуттур ма дац, حتى تروا قبلها عشر آيات, шуна къемат дийнал хьалха 10 билгало галлалц. Царех пайхамар хьахийра: الدخان, кӀур хьахбира цо, والدجال, дажал хьахийра цо, والدابة, хьайба хьахийра цо, и хьайба кху тӀехь юьйцуш ю кху билгалонех. وطلوع الشمس من مغربها, малх бузехьара хьакхетар хьахийра пайхамар. ونزول عيسى ابن مريم, Ӏийса, Марьям кӀант Ӏийса охьавуссург хилар а, ويأجوج ومأجوج, тӀаккха Яъжужий, Маъжужий хьахийра, وثلاثة خسوف, тӀаккха кхозза малх лацар а, خسف بالمشرق, малх болехьара, وخسف بالمغرب, тӀаккха малх бузехьа агӀор а, وخسف بجزيرة العرب, Арабский полуостров тӀехь, тӀаккха малх лацар. Цхьаболчара малх лацар бу аьлла, цхьаболчара латта такхар ду аьлла иза. وآخر ذلك, тӀаьххьара йолуш йолу билгало, نار, цӀе ю, تخرج من اليمن, Йеменера хьагучуьр йолуш цӀе ю, تطرد الناس إلى محشرهم, цо и нах уьш гуллучу метте хьалохкур бу аьлла. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. وقصتهم, церан хӀоранна подетально, иншааллахӀ, къемат дийнахь и билгалонаш, юха отдельно юьйцуш дуьйцур ду вай. وقصتهم, церан дийцар, في حديث النواس بن سمعان хьадисехь ду оцу Яъжуж-Маъжужий, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла, في عيسى ابن مريم بعد قتله الدجال, тӀаккха Ӏийсас дажал йинчул тӀаьхьа, فبينما هو كذلك, и дажал цо йинчул тӀаьхьа, إذ أوحى الله إلى عيسى, Дала Ӏийсага вахьйу дийр ду, أني قد أخرجت عبادا لي, ша арабаьхна шен лайш, لا يدان لأحد بقتالهم, цхьанне а ницкъ бац цаьрца тӀом бан аьлла. فحرز عبادي إلى الطور, ТӀур-Сайна лам тӀе а бахий, шен лайш ларбе аьлла. ويبعث الله يأجوج ومأجوج, Дала Яъжуж-Маъжуж дӀахоьцур бу. وهم من كل حدب ينسلون, массо а агӀор хьахьовдар бу уьш аьлла. فيمر أوائلهم على بحيرة طبرية, цхьана хӀорда, жима хӀорда тӀехула церан хьалхе чекхъяьлча, فيشربون ما فيها, цу чохь мел дерг дӀамолур ду цара. Не солёный хӀорда, вуьшта озеро тайпа хӀорда, дӀамер ду цара. ويمر آخرهم ويقول, хӀинца и дӀайоьдуш йолу церан и тоба дӀайоьдуш, и хьалхе чекхъяьлча цара и хӀорда дӀамеллачул тӀаьхьа тӀаьхьабоьлхучара эр ду: لقد كان بهذه مرة ماء, цхьана хенахь хи хилла кху меттехь бохуш, якъаелла хир ю и меттиг. Оццул дукха хир бу-кх уьш. ثم يسيرون حتى ينتهوا إلى جبل الخمر, Хамар цӀе йолчу лам тӀе кхаччалц дӀагӀур бу уьш. وهو جبل ببيت المقدس, Иерусалимехь, Байтул-Макъдисехь лам бу иза. فيقولون, цара эр ду: لقد قتلنا من في الأرض, лаьтта тӀехь мел верг вийна вай аьлла. هلم فلنقتل من في السماء, стигланашкахь берш байа беза вай, хьадуьйла аьлла. فيرمون بنشابهم, шайн стрелаш кхуьссур ду цара, إلى السماء, стигала дерзина. فيرد الله عليهم نشابهم مخضوبة دما, тӀаьхьа тӀиш долуш Дала юха охьадохкийтар ду боху церан и стрелаш. ويحصر نبي الله وأصحابه حتى يكون رأس ثور لأحدهم خيرا من 100 دينار لأحدكم اليوم. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, и Ӏийса пайхамар, цуьнца берш а, царна го лоцур бу цара боху. Оцу заман чохь, حتى يكون رأس ثور لأحدهم, тӀаккха сирах корта царех цхьаннан гӀолехь хир ма бу, тӀаккха 100 деши эппазалла тахана шун цхьаннан чул боху цо. فيرغب نبي الله عيسى وأصحابه إلى الله. Пайхамар Ӏийсас, цуьнан накъосташа Деле доӀа дийр ду. فيرسل الله عليهم النخف في رقابهم. Дала церан вортошкахь цамгар а дахийтина, فيصبحون فرسى كموت نفس واحدة. Цхьа адам санна шаберш лийр бу уьш боху, белла охьаэгар бу уьш. ثم يهبط نبي الله عيسى وأصحابه إلى الأرض, цул тӀаьхьа Ӏийса, цуьнан берш лаьтта охьа а бисна, فلا يجدون موضع شبر إلا ملأه زهمهم ونتنهم. Пхи пӀелг биллал меттиг карор яц царна, церан вон хьожа а, царех юьзна йолуш бен аьлла. Оццул дукха уьш болуш. فيرغب نبي الله عيسى وأصحابه إلى الله. Цул тӀаьхьа юха а Ӏийсас, цуьнан асхьабаша доӀа а дина, فيرسل عليهم طيرا. Царна тӀе юха олхазарш дохуьйтур ду, كأعناق البخت. Уьш эмкалийн вортош санна деккхий а долуш. فتحملهم فتطرحهم حيث شاء الله. Оцу олхазарша и шадерш дӀа а лахьийна, цхьана Далла луучу метте дӀадихьана, дӀа а кхиссина. Иштта и Яъжуж-Маъжужийн питана дӀадер ду аьлла, رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. وخروج الدابة, цхьа хьайба араерг хилар аьлла. ХӀокху тӀехь иза йоьалгӀа йолу билгало ю. Оцу тӀехь кхачо йийр ю вай. ТӀедогӀуш кхана цу хене довла, иншааллахӀ, и дуьйцур ду вай. Дала къинхетам бойла, Дала тавфикъ лойла.